Кудымкарись кыкӧт номера школаын бытшӧма видзӧны музейнӧй традицияэз. Не ӧтік год ни сэтчин уджалӧ войнакӧт йитӧм экспозиция. Видзӧтны сійӧ да сёрнитны челядькӧт ветліс менам коллега Алексей Никулин. Кудымкарын кыкӧт школаын музей уджалӧ не ӧтік дас год ни. Быдкодь экспонаттэз мыччалӧны школалісь история да традицияэз. Ыджыт экспозиция музейын посвятитӧм Великӧй Отечественнӧй войналӧ. В течение многих лет наша школа занимается гражданско-патриотическим воспитанием. И большую роль в этом играет наш школьный музей. 21 июня 41-го года состоялся первый выпуск нашей школы, и многие выпускники отправились на фронт. Материал, связанный с войной, мы собираем по крупицам. У нас есть и письма с фронта, и похоронка. У нас есть альбом первых выпускников, а также газеты времен войны. Музейын войналӧн тема вылын ыджыт интересӧн занимайтчӧны челядь. Нія нуӧтӧны ыджыт краеведческӧй да поисковӧй удж. Чукӧртӧны да оформляйтӧны материал, нуӧтӧны экскурсияэз. Школалӧн гордость — войналӧн участник, том гижись Борис Воронцов. Может быть, Борис Воронцов и стал бы известным поэтом, и в нашей школьной библиотеке появился бы сборник стихов Бориса Воронцова. Но 22 июня 1941 года началась Великая Отечественная война, и прямо со школьной скамьи Борис вместе со своими одноклассниками отправился на фронт. Он вынес все тяготы солдатской жизни, проявил мужество и героизм, дошел до Будапешта. Но 19 января 1945 года фашистская пуля оборвала его жизнь. Война годдэзӧ школаын уджаліс военнӧй эвакогоспиталь. Музейын эта йылісь гижӧм не ӧтік альбом. Экскурсияэз вылын челядь висьтасьӧны, кытчӧдз халаттэза отир веськӧтіс ранитӧм солдаттэзӧс да кытшӧм пай госпитальлӧн удж понда пуктісӧ Кудымкарын оліссез. В годы войны была организована работа тимуровских отрядов. Тимуровцы помогли тогда не одному человеку преодолеть горе и не сломиться. Помогали семьям фронтовиков, собирали учебники и художественную литературу для детей городов и сел, освобожденных от немецко-фашистских оккупантов. Отправляли посылки на фронт, собрали 2500 рублей в фонд помощи семьям фронтовиков. Музейлӧн чукӧрись челядёк висьтасьӧны не дзир школалӧн история йылісь. Нія бытшӧма лӧсьӧтӧны да чулӧтӧны быдкодь вежалуннэз. Бӧрья мероприятиеэз татӧн посвятитӧмась Победа лунлӧ. Ребята занимаются с интересом, и весь материал, накопленный в музее, мы используем не только в экскурсиях, но ежегодно к 9 мая мы ставим литературно-музыкальные экспозиции. И мы рассказывали о том, какой вклад внесли жители нашего округа в дело Великой Победы. Кудымкарлӧн кыкӧт школаись война вылӧ мунісӧ да кулісӧ 26, 26 выпускник да кык велӧтісь. Победаӧ нылӧн пай йылісь челядь оз вунӧтӧ висьтасьны быд экскурсия. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.